el sonido de la letra O en inglés, parte número 13. Cuando hay una O y una U, tiene diferentes sonidos. En esta ocasión es el AU, que es el sonido número 2. En el número inglés número 12 vimos el otro sonido. Entonces hay que aprendérselas de memoria porque no hay una regla específica. Entonces, por ejemplo usted puede ver mountain, around, about, bounce, cloud, count, doubt, ground, hour, house, loud, mount, mouth, pound, round, shout, zone, zour. ¿Ok? Entonces, bueno, hay varios sonidos de esta manera. O sea que siguen adelante, apréndanselos de memoria y siguen adelante con el inglés.